Kamu sedang batuk dan bersin. Tahukah kamu, saat kamu batuk ataupun bersin, terjadi pelepasan virus dan bakteri yang berasal dari pernafasan melalui udara maupun cairan dari dalam tubuh kamu yang dapat menular pada orang lain. Tapi kamu dapat mencegahnya dengan melakukan etika batuk dan bersin yang benar. Berikut ini. Saat kamu batuk atau bersin, jangan lupa untuk selalu memakai tisu atau sapu tangan untuk menutup mulut dan hidung kamu. Buanglah tisu setelah digunakan ke dalam tempat sampah. Jika tidak ada tisu atau sapu tangan, kamu bisa memakai lengan bagian dalam kamu seperti ini. Kamu juga bisa menggunakan masker ketika batuk dan bersin. Segeralah mencuci tangan kamu dengan sabun dan air mengalir atau cairan antiseptik berbasis alkohol. Jangan membuang ludah dan dahak di sembarang tempat. Dengan menjalankan etika batuk dan bersin yang benar, maka kamu ikut membantu mengendalikan infeksi di sekitar kita.